El a cuminsa cu IPA ta tin mester di un hende pa sostene nan pa asina por haci nan oranan pa un studieopdracht y ora nan acerca Total hunto cu Bo Bario a acerca Total, anto nan a hinca un art den otro conhuntamente cu IPA. Anto ya, anos ta gewoon haci sponsorship, anto pero IPA ta haci e trabou pa acumula ora pa nan opdracht di school. Wel, a cuminsa cu mi a bay ariba internet, cuminsa saca algun design, anto conhuntamente cu IPA, un di e studiantenan lider cu ta Juraima cu ta bay papia mas oro, nos a hinca algo den otro, nos a acerca Noyes Contractor, anto el a e ta willing pa welder tur cos pa nos. Anto yora nos a gewoon cuminsa out of nowhere, cuminsa bin cu ideanan, colornan, e no ta nada echt gepland. Bo sa, as we go nos ta traha riba e proyecto. E proyecto ta bayendo bon. Mi por duna kico e idea di rotonde. E rotonde tin un mensahe tras di dje. E apertura ta dia 20. Manera boso tur sa, 20 ta Dia Internacional di Studiante di Mucha. Anto IPA ta tin di haber cu mucha, dus juffrouwnan di school. Dus nan a kies di e datum aki. Anto nos lo tin tur cos ta draai rond di mucha dia ey, dus dia 20. Studiantenan di IPA, mester hinca oranan bek voluntario den comunidad, e un proyecto social. Y na momento cu e grupo di mi, di klas 2B eigenlijk, nos a haya e e-mail y nos a reacciona mesora, so nos ta haya e proyecto aki un hopi bunita y nos cu gana nos traha riba dje. Nos ta traha e kerstboomnan, tambe nos a traha plywood cu diferente palabranan cu nos a pensa, cu tin di haber cu Pasco, cu famia, cu tur esey nan. E pueblo henter y vooral e barionan ta uni na momento cu cende e luz, ora di core rond, e ta algo hopi bunita pa wak. Mi mensahe ta pa por fabor cuida e rotonde, tenele bunita, e ta algo pa Aruba, nos ta haciendo Aruba hopi mas bunita y trece ambiente di Pasco. Total Services, Total Finance, Nuyes Contractor, conhuntamente cu IPA y Bo Bario, kier invita pueblo di Aruba y vecindario di Pos Chiquito pa bin e apertura di nos dushi rotonde di Pos Chiquito dia 20 di november. 6 or pa 8 or. Lo tin Las Unicas ta tocando, lo tin Dino Jump y lo tin Arts and Crafts na benta, tambe cuminda y co'i bebe pa tur hende. Please yega 20 di november, 6 or di.